Warga dibuat geger saat seekor buaya tiba-tiba naik ke daratan. Tapi bukannya menjauh, mereka justru mendekat. Seakan tak ada rasa takut, si buaya terlihat diam, tenang, bahkan seperti tidak berbahaya. Tawa dan ponsel pun bermunculan untuk mengabadikan momen langka ini. Namun, ketenangan itu hanya sebentar saat seorang ibu-ibu berbaju kuning datang terlalu dekat. Buaya langsung menyerang dengan cepat. Suasana mendadak panik. Teriakan terdengar di mana-mana. Dan inilah pelajarannya. Jangan pernah remehkan hewan buas. Diam bukan berarti jinak. Tenang bukan berarti aman.